الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytma, yessetma, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti, ass-agi على بركة الله عز وجل, ad d-nemmeslay ɣef yiwet n temsirt neɣ ɣef yiwen wawal yuzzlen si zzman yakan. Awal-agi d win yettazzalen ama di ddyanat, ama deg iṣaḍufen igraɣlanen, neɣ leqwanen international i d-isbegnen izerfan n wemdan d acu-ten. Nniɣ-t-id yakan, uqbel ad d-sbegnen izerfan n wemdan, neɣ ulɣu-agi agraɣlan i d-xedmen ugraw-agi n leǧnas idduklen i wakken ad d-sbegnen d acu-ten izerfan n wemdan, yezwar-iten Lislam, yezwar-iten Ṛebbi سبحانه وتعالى, yezwar-iten Nnbi عليه الصلاة والسلام si zzman aqbur, i wakken ad d-issebgen izerfan n wemdan d acu-ten. Bon, bac ad yili bnadem yettuqadar s izerfan-is neɣ s les droits-ines, yettuqadar di tmetti ideg yettidir, yettuqadar deg umaḍal, ilaq ad tili i tazwara lmuqadra n izerfan-agi s-yefka Sidi Ṛebbi عز وجل, izerfan n tallit, izerfan n lwuǧud. Gar izerfan n lwuǧud, yeḥwaǧ kra n laliyat, yeḥwaǧ lwasail ara t-yerren yettuqadar s izerfan-is. Izerfan-agi mačči d awal kan. Dɣa yenna-d Sidi Ṛebbi عز وجل belli azref amezwaru i izemren i wakken ad yesseḥbiber ɣef izerfan n wemdan, ɣef les droits de l'homme, d axxam, d tanezduɣt. D tanezduɣt i yellan d asenduq n lasrar n wemdan, ama gar-as d yiman-is, ama gar-as d Ṛebbi سبحانه عز وجل, ama gar-as d txelqit, ama gar-as d lǧiran. Iwala zdaxel n uxxam-nni-ines, neɣ zdaxel n tnezduɣt-nni-ines, yella kra n ḍawabiṭ iwjeb-itent-id Sidi Ṛebbi عز وجل i wakken lemqadra-agi ad tefti neɣ ad tefruri. Lemqadra n izerfan n wemdan. Dɣa yenzel-d Sidi Ṛebbi عز وجل في سورة النور, deg wawal anda d-isebgen d akken ilaq ad nṛebbi igerdan-nneɣ منذ حداثة سنهم ɣef lemqadra zdaxel n uxxam. Dɣa yessebgen-aɣ-d d acu n lewqat ideg ur ilaq ara yiwen ad yekcem ɣer texxamt n yemma-s d baba-s, igerdan, alamma yesṭebṭeb, yesteɛden. Deg way gar-aneɣ daɣen, yiwen deg-neɣ yesɛa mmi-s d ilemẓi, neɣ yelli-s d tilemẓit, neɣ yesɛa lxuṣuṣiyat zdaxel n texxamt-is. Yesɛa lxuṣuṣiyat-ines, yesɛa izerfan-is weḥd-s, لا دخل لأبيه وأمه فيه. Ḥala ma yella d agrud. D agrud yeḥwaǧ rriɛaya n baba-s d yemma-s. Mi ticki d bnadem ibelɣen, baliɣ, yesɛa kra n lxuṣuṣiyat-ines. Ur yeḥwaǧ ara i wakken ad t-tẓer twacult-is. وهذه الخصوصيات ssnen-tent العام والخاص. Mbeɛd Sidi Ṛebbi عز وجل yemsefham, yessebgen-d daɣen ɣef lḥerma n wexxam s umata. Dɣa yenna-d: لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Tagi d laya n Lqur'an, yessebgen-itt-id Ṛebbi في سورة النور, yenna-d ur iǧuz ara neɣ yeḥrem d akken bnadem ad yekcem ɣer uxxam n wayeḍ mebla ma yella yenna-yas-d bab n uxxam ikcem. Ad Ṛebbi d gma-k, d baba-k, d yemma-k. Ilaq ad tesṭebṭbeḍ, ma yella yenna-k-d kcem-d, ad tkecmeḍ, ma yella yenna-k uɣal, ad tuɣaleḍ. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Akka ay axir. Neɣ ma ula d acu leqder i yellan imir-nni. Ma yella nekkni neqqar ad nleḥḥu ɣer zdat, ilaq ad nesseḥbiber ɣef lemqadra n izerfan-nneɣ akken ma nella. Ma yella yal yiwen deg-neɣ ur yettqadar ara izerfan n wayeḍ, i wakken ad yesɛu lesrar-is weḥd-s deg uxxam-is. Yebɣa ad yili d yiman-is zdaxel n uxxam-is akken i d as-yehwa. Ur nesɛi ara azref i wakken ad nekcem zdaxel n tnekcumin-nni, xaṭer ayagi d taxazzabit, ma deg leqwanen igraɣlanen semman-as taxazzabit, d ljarima. Neɣ d taxnanast, yiwen d ttaɛdiya. Ilaq ccɣel-agi netturebba fell-as, ilaq ad t-nelmed, ad t-nesselmed i tarwa-nneɣ, ad t-nesken i lǧil iteddun, belli wagi d lxiṭab lilahi, ayagi yettɛezziz lkarama n bnadem. Ṛebbi subḥanahu deg wawal-is yenna-d: ولقد كرمنا بني آدم. Lkerm i ikerrem Ṛebbi ɛezza wa jalla bani Adam, werǧin yella d ineslem kan, neɣ d uday kan, neɣ d amasiḥi kan. Akk isem n bnadem. Ṛebbi deg wawal-is iger-d tiɣri i yimdanen i merra, s kra n wid, ama d wid yettamnen s tneslemt, ama d wid yettamnen s wasɣan nniḍen neɣ iberdan nniḍen, isedda-d izerfan-nsen zdaxel Lqur'an. Ad d-nefk yiwet n teqsiṭ teḍra deg zzman Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yella yiwen d uday yettwaḥqer. Yettwaḥqer, tettwaker yiwen n ddirɛ kan, yettwaker, tettwaker yiwet tɣawsa deg uxxam n yiwen, cellen-tt-id, lesqen-tt i wuday-nni. D inselmen i d-igren lekdeb, i d-igren leɛǧeb ɣef wuday-nni. Ṛebbi ɛezza wa jalla yenzel-d 10 ayat. 10 ayat inzel-tent-id Ṛebbi sur place ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad iberreɛ uday-nni. Di surat An-Nisa. 10 layat. I yella Sidi Ṛebbi yezmer ad d-inzel aya i 3 ayyam, yezmer ad d-inzel tlata layat deg 10 ayyam. Ass-nni 10 layat i d-inzel Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. U mačči kan akka, axaṭer yesɛa azref, yesɛa lḥeqq i wakken ad yettuqader s tudert-is. Ayɣer ad d-greḍ lbaṭel ɣef wagi? Dɣa kecmen-as imir ɣer daxel n uxxam-is, ufan taɣawsa-nni d-yettwakren akken. Yiwen yuker taɣawsa, yenna-yas i wuday-agi: "Ffer-itt ar ɣur-k sser tameddit." Win ur yeẓri wara ma d tamsalt, ur yeẓri wara d lḥaǧa d-yettwakren. Ur yeẓri wara, yeɛlim ara d akken d taɣawsa n tukerḍa. Asmi i d-yeffeɣ lexbar dayen, ufan-tt deg uxxam-is, kecmen-as ɣer uxxam. Wayagi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yenna-d leḥram lmuḥeṛṛem i wakken ad tkecmeḍ i yiwen ɣer uxxam-is bla ma yella tɛeddaḍ ddaw leɛnaya-s. Neɣ ula ad yuɣal bnadem ccɣel, ad nuɣal mačči d bani Adam. Ma yella skud mazal tixazabiyin yecban tigi di tmetti-nneɣ, ur nezmir ad neddu ɣer zdat, ur nezmir ad d-tili lemqadra neɣ tagmat gar medden, ur nezmir ad d-yili sser, yiwen Ṛebbi ur yesɛu sser. Almuhim ad yuɣal bnadem mačči d bnadem. Yuɣal lqum-nni nniḍen i ixleq Ṛebbi ɛezza wa jalla, bla ma nebder i temsal yecban tagi. Lkaram i yefka Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla i bnadem, yefka-yas axxam-is. Ayɣer? Isemma-yas Sidi Ṛebbi i Lkeɛba Ccrifa, isemma-yas Lbayt Lḥaram. D acu d lmeɛna n Lbayt Lḥaram neɣ Lmasjid Lḥaram? D acu d lmeɛna, d acu d anamek n lḥaram? Mačči kan akka i d-yenna, lḥaram yeffeɣ-d deg wawal n lḥurma. Axaṭer neɣ acku yesɛa lḥurma-ines d taqdimt, d taqburt. Dɣa isemma-yas axxam yesɛan lḥurma, ilaq ad tkecmeḍ s leqder, ad tẓalleḍ rrekɛatin lillahi taɛala, ad tkecmeḍ s luḍu, ad tkecmeḍ s ṭṭahara, lḥissiya u lmeɛnawiya, mačči d ssuq, kcem kan akkagi. Ixxamen n medden mačči d leswaq, ixxamen n medden mačči d leqhawi. Ilaq bnadem ad yissin timsal yecban tigi. Ur d-yeggri wara. Acḥal n lqern-ayagi d inselmen i nella, mazal ur nessin ara d acu d izerfan n umdan di tneslemt. Gar-asen izerfan n tallit n yiwen zdaxel n uxxam-is. Ilaq ad yili d ilelli zdaxel n uxxam-is, ḥedd ur d as-yettayen. Yebɣa ad iẓẓal, yebɣa ad yečč Remḍan, ad yexdem ayen i s-ihwan. Tilelli-ines tuɣal kan di tewwurt n uxxam-is ɣer daxel. Ma yella deg uzniq neɣ deg ubrid, llant kra n yisaḍufen neɣ kra n leqwanen i iḥekmen abrid. Akken i ttayaleɣ nekk, i yettayal umasiḥi, i yettayal wuday, i tettayal tmeṭṭut, i yettayal umɣar, i yettayal ugrud, tedduḍ ɣer zdat. Igad-agi akk d izerfan n umdan. Ma yella nekkni mazal ur nessin ara azref n uxxam, lqima n uxxam, azal n uxxam, ur nezmir ara i wakken ad nissin azal n ubrid. Wasmi d-yebder Ṛebbi ɛezza wa jalla lbuyut, lfuqaha fessren-t-id akken werǧin yeqqen kan d axxam. Ma yehwa-yas d taxxamt. Xas d amḍiq anda yesṭerziq bnadem, d amḍiq n lxedma, d ṭṭbib, d abugaṭut, d ayen yebɣun yili. ma yella ur tesṭebṭbeḍ ara, ur k-d-yenni ara kcem-d, ur tkeččmeḍ ara, axaṭer aql-ak deg lḥerma-ines. Ma yella bnadem ikcem ɣer lḥerma n wayeḍ nniḍen, ikkes fell-as leqder. Wa رسول الله عليه الصلاة والسلام yenna-d dakken ma yella yiwen yetɛedda ɣef uxxam n wayeḍ, ikcem ɣer uxxam n wayeḍ, ittmuqul ɣer daxel n uxxam n wayeḍ, bla ma yella idden-as-d bab-is, ma yella sderɣlen-as allen-is, sɛan lḥeqq. Ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ma yella yiwen yetɛedda-d ɣef lḥerma n uxxam-ik, xas s yiẓri, iǧuz i wakken ad s-tqelɛeḍ iẓri-s. Yerna ur t-yettḥasab ḥedd. Yennefl-d ɣer lḥerma n bnadem. Ad d-neqqar ulac lḥerma yecban lḥerma n bnadem am uxxam. Wa رسول الله صلى الله عليه وسلم, asmi yewweḍ ɣer Lkaɛba Ccrifa, yebded yiwen wass ɣer Lkaɛba, imuqel-itt, tesɛa lhiba. Lkaɛba tesɛa lhiba, d axxam n Sidi Ṛebbi Ɛziz. Tesɛa lhiba meqqret. Lmumen mi ara yaweḍ ɣer din, ara iḥewwes, ara yefhem d acu lmeɛna n lhiba-agi, d acu lḥerma-agi. Ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas: ما أعظمك وما أعظم حرمتك، والمؤمن أعظم حرمة منك. Wagi d رسول الله صلى الله عليه وسلم, yiwwas yebded ɣer Lkaɛba, yenna-yas: tesɛiḍ yiwet n lḥerma meqqret mliḥ, tesɛiḍ yiwen wazal, yiwet n lḥerma ur tesɛi wara akk anamek i ddunit. Ameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yas lḥerma i bnadem akteṛ-im. والمؤمن أعظم حرمة منك. Ihi aytmaten, ilaq ad nissin dakken Sidi Ṛebbi عز وجل yenna-d deg wawal-is: لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Ma yella ad d-iqqar: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Tagi d yiwen n lqanun yuṭebbeq ɛla ljamiɛ. Jamiɛ bani Adem. D yiwen usaḍuf ur izgil yiwen. Dagi nezmer ad d-nini: لا يعذر الجاهل بجهله. Yiwen dagi yejhel, ma ur yessin ara, ولا يرفع عنه القلم. Yefka-yas Sidi Ṛebbi allaɣ, ilaq ad t-yesseqdec wallaɣ-agi. Nettidir di ddunit anda akk les moyens, wasail n lmaɛrifa llant. وسائل التفقه في الدين llant. Wamma ma yella mazal ur yeɣri ara d acu d azref-is di ddunit, d acu d azref nniḍen n umdan yellan yid-s di ddunit, wagi ma nniɣ-t-id yakan, même deg leqwanen internationaux, leqwanen igraɣlanen, isebgen-d dakken d lǧarima, ur yesɛi ḥedd azref i wakken ad yekcem ɣer lḥerma, ɣer uxxam n yiwen. Mi ara d-nini axxam, meɛna-s lḥerma n yiwen. Mi ara d-nini lḥerma, حرمة المؤمن، حرمة العبد، neɣ حرمة الآدمي. Lǧameɛ yesɛa lḥerma-ines, aɣerbaz yesɛa lḥerma-ines, axxam n bnadem yesɛa lḥerma-ines, abrid yesɛa lḥerma-ines. Gar lḥurumat deg ubrid, i fi d-yettmeslay رسول الله عليه الصلاة والسلام, dɣa yenna-d: إياكم والجلوس في الطرقات. Ḥadret ha ad tettɣimim deg iberdan. Iɣimi deg iberdan d leḥram di ddin. Kra n ṣṣaḥaba, ya Ṛebbi fell-asen, nnan-as: ma yella لا بد من الجلوس في الطرقات, ulac anda ara neqqim. Ula dayen, tma terra-yaɣ tmara wakken neqqim deg ubrid. Yenna-yasen: ma yella teqqimem deg ubrid, إذا كان لا بد, ma yella d Allah ɣaleb d tamara, yella wacu k-iṭṭfen deg ubrid, فأعط الطريق حقه. Ilaq ad as-tefkeḍ i ubrid azref-is, neɣ lḥeqq-is. Umbeɛd, d acu-t uzref n ubrid? غض البصر. Bnadem ur itett ara deg ubrid. Yesteɛyeb lḥal bnadem ad itteddu ad itett deg ubrid. Wagi mačči من الأخلاق الإسلامية. Yiwen ad yessusuf, yiwen ad ijebbed ccemma, wayeḍ ad iḍegger ccemma deg ubrid-is. Tigad akk d tukkesiwin n leqder ɣef ubrid. Axaṭer acu d abrid? D nekk d kečč, d lḥerma-inu, d lḥerma-inek, d lḥerma n wayeḍ i yellan deg ubrid. Sik, kkseɣ lḥerma f yiman-iw qbel ad C'est que kkseɣ i yiman-iw leqder, mbeɛd, automatiquement, mi ara tekkseḍ ɣef yiman-ik, iban ad tekkseḍ ɣef txelqit. Aṭas n wudmawen, ihi yesɛa ubrid azref, am wakken i t-yesɛa uxxam, am wakken i t-yesɛa uxxam, am wakken i t-yesɛa lǧameɛ, am wakken i t-yesɛa likul, am wakken i t-yesɛa ṭṭbib, abugaṭu, akk tiɣemmar n ddunit, akk wasa'il lḥayat, anda yettidir bnadem, anda yettɣimi, anda itett, anda yeggan, anda yettẓalla, tigad akk d lḥurmat. Ma yella yiwen yessusef zdat n wayeḍ nniḍen, yekkes fell-as leqder. Ad tuɣal mačči d lḥerma, yuɣal yekkes sser ɣef lḥerma n bnadem nniḍen, yekkes sser ɣef ubrid. Ma yella yiwen itett daɣen deg ubrid, acḥal ay atmaten nleḥḥu deg iberdan-nneɣ, ad d-nettaf aɣrum yettemḍeggар deg iberdan, ad d-nettaf amɛic, meyya d lxir yettemḍeggar deg uzniq. Wagi nettidir deg-s. Wa nniɛma, ma yella ur nesseḥbiber ara fell-as, ad tt-issifeg Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell. U ma yella tufeg lmeqdra, ulac acu ara yili. Xaṭer bnadem amer isetḥa deg yiman-is, ur isusuf ara gar medden. Amer isetḥa deg yiman-is, ur yettḍeggir ara aɣrum deg uzniq. Amer isetḥa daɣen deg yiman-is, d win ara ixedmen leḥjab i uxxam-is, ad yerr Ṛebbi d aridu. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg uxxam-is ɣer lǧameɛ d aridu i yesɛa, ur yesɛi wara même pas tawwurt. Mi d lḥerma, xas ur yettwazdeɣ ara, ma deg leqwanen igraɣlanen, xas ur yettwazdeɣ ara uxxam-nni, d ilem, ur ilaq ara bnadem ad yekcem ɣer ɣur-s. Ma yella iban yesɛa bab-is, yesɛa lḥerma, yettwazdeɣ neɣ ur yettwazdeɣ? S twacult neɣ mebla tawacult? S dduzan yellan zdaxel neɣ ulac? Ur iǧuz ara i bnadem i wakken ad yekcem ɣer ɣur-s. Ma yella nettmuqul lḥal-nneɣ tura, tagnawt ideg nettidir, anda ara ad yili walbeɛḍ deg uxxam akkagina iṭurref, axxam-nni ur yettwaseqdac ara, neɣ garen deg-s afus medden, wa t-yerr d addaynin, akramakum Allah, wa t-yerr d amḍiq anda ara sekren, wa t-yerr d amḍiq anda ara xedmen, akramakum Allah, genre toilette publique. Lmuhim, d tukksa n sser. Yiwen n Ṛebbi ur d-yeggar ara ifassen-is i wakken ad yesseḥbiber ɣef uxxam-nni, xas ur yettwazdeɣ ara. Aniwa deg-neɣ ara d-yekkren i wakken ad as-iɛiwed ma yella teɣli-d lḥaǧa ad tt-ireqqeɛ, ma yella txuṣṣ lḥaǧa ad tt-iqeɛɛed, xas ur yettwazdeɣ ara neɣ bab-is d aɣrib i yella. Yezwar, yecbeḥ, ma yella nemḥezwar i wakken ad nqeɛɛed, i wakken ad nexdem lɛamal ṣṣaleḥ. Nekkni d imẓulla, surtout nekkni s imẓulla, taẓallit-nneɣ teqqel-d akken i s-id-yebder Sidi Ṛebbi deg wawal-is 50 iberdan di Lqur'an Lkarim ɣef lɛamal ṣṣaleḥ. والعمل الصالح، العمل الصالح يرفعه. Mi ara d-yemmeslay Ṛebbi subḥanahu ɣef tẓallit-nni, yessedda-d yid-s آمنوا وعملوا الصالحات. Lmumen ma yekfic d awal kan, taẓallit mačči d les gestes kan, ilaq bnadem ad yissin lḥuquq u lwaǧibat-ines. Bien sûr, ma yella nekkni nessutur di ddunit-nneɣ, di ddeɛwa-nneɣ, ilaq ad nexdem lwaǧeb-nneɣ daɣenni. Ilaq ad nesseḥbiber ɣef lḥermat n yexxamen n medden, am akken nesseḥbiber ɣef yexxamen-nneɣ, neɣ ɣef texxamin-nneɣ, ɣef twaculin-nneɣ. Myal yiwen yesɛa lḥerma-ines di ddunit. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d akken: حرمة المؤمن، حرمة الميت كحرمته حيا. Ama yemmut, ama yedder. Nefs n leqder i neǧǧa fell-as mi yedder, ara neǧǧ fell-as mi yemmut. Lɛerḍ-is, adrim-is, idammen-is. Ur yeǧǧuz ara wakken nestabiɛ izerfan-is. Ihi, awal-iw ɣer da, ḍleb Sidi Ṛebbi ad aɣ-yesken iberdan qbel ad ɣ-faten. Amin. Ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi d wid ixeddmen iferḥen. Ncallah ad nissin, ad nqarib izerfan-nneɣ di ddunit, lwaǧeb-nneɣ di ddunit. Ad nili seg wid ixeddmen i wudem n Ṛebbi ɛezza wa jalla, seg wid ixeddmen i lkarama n bnadem i wakken ad tennerni, i wakken ad teǧǧuǧǧeg. آمين، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله.